ini malam terlalu muram bila harus kuceritakan padamu. Katuk yang pernah kau tahan untuk mendengar suaraku, nyenyak dibunuh waktu. Remuk dalam serabut halus di setiap katuk yang menandai kesempatan telah tertutup. Berdetak dalam detik, berontak dalam cekik. Diorama tanpa irama. Kau menempatkan kesabaran begitu tipis di penantian, mencederai luka yang sedang kujahit sebagai upaya siuman dari rasa sakit. Harapan meruncingkan jarumnya, bekerja menyulam takdir bersama kesalahan yang ingin ku perbaiki, agar jantungku lancar memompa darah melewati aorta, memapah kehendak yang mengatasnamakan cinta. Kusut dan berantakan, satu persatu getir tubuh di serambi menyekat sirkulasi, mengepung bagai tralis di sekujur pulmonalis, menahan karbon dioksida lebih lama di dada. Liang batin pun terkoyak tanpa perlawanan. Kabar yang kau sampaikan hanya kulihat sebagai beling yang siap menusuk lebih dalam. Menganga dan berdarah. Deras kenangan luluh terbilas sebuah pinangan. Kau terima keinginan baik dari seorang yang kau sangka baik. Baik bila itu benar baik, tak usah bertanya apa aku masih dalam keadaan baik. Anggap saja kemarin hanya buih yang menempel sejenak di benakmu, diusap pelan menghilang, terhapus tanpa berselang. Menjadi pernah pada akhirnya tetap punah. Selamat untuk hatimu yang akan hidup di satu rumah. Biarkan aku kembali berkencan dengan khayalan, bercerita tentang rencana setelah sah, petak bangunan, pagar di halaman, posisi jendela, letak pot bunga, motif sofa, tebal selimut, nama anak pertama, dan hal-hal yang hampir terjadi lainnya. Di nadiku kini mengalir cemburu, menghidupi denyut kecewa, mengalun dalam vena yang enggan mengalirkan darah, menghentikan laju udara dalam sekat paru-paru yang terpecah. Saat gaun pengantin sudah kau unggah, dan undangan pun tersebar untuk pesta meriah, maka perayaan lengkaplah sudah. Cincinmu tersemat, jantungku terluka.